Langkah ka tangah dari itu sapatang. Batali sabateh tambah. Ulang baliak nah, ko den papayah ya. Jan diambok sajo urang ka sano. Santuan sayang tu ciek-ciek. Ah, nah, papayah ya, iyo, Mak Icun, iyo jo, jan diadu kami, kami sambuang ni. Mano ka iyo nah. Putra. Kalau sarupo itu, ko lah samo pulo nasib. Samo pulo jo Putra. Lah panek mambok ka mambok, babini dah tu. Dari Putra. Ulang lah baliak, Pi. Ndak disangko-sangko lah lamo kito dak kuatu, batambah rancak kukuak rangkai tanam ko tangan tadi. Ulang baliak. Putra. Lanjuik, Pi. Sabab pado itu, Pi, mandanga pantun nan Upi dendangkan, ko tapek bana di badan Bang Putra. Ko lah parasaian Putra bana ko, Pi. Ulang baliak. Lai datang mandanga, basudah malam ko, tibo awak jo Putra, urang babini awak tigo. Tibo awak jo Putra, urang babini awak tigo. Baitu pulo nasib Daicun, baniaik ikan nan di tangah agaknyo, mati Daicun bukan dek racun, mati mancaliak indak sajo. Mati Daicun bukan dek racun, dek urang singkarak. Kalau dek Bang Icun, batuanyo katuju babini, baburu bini urang. Tapi dari Bang Icun, jan dibaco jo urang Singkarak. Asal urang Solok nan iko ka gantinyo, urang Singkarak tu bialah dari. Rumah gadang di Minangkabau baukia sambilan ruang, nan talatak di kabun bungo. Urang Singkarak tingga langkau, nan lain pun bia dak ilang, asal indak lah kami ka gantinyo. Tampak indak inyo ambo, tampak urang Singkarak jo itu pulo. Batamu mangko ka elok, bacarai panjang dibueknyo. Batamu mangko ka elok, bacarai panjang dibueknyo. Rancak indak Daicun sayangi, lai indak banyak parangainyo. Elok basalam pado kini, bukti cinto agaknyo. Rancaklah basalam kini, dek Daicun rancak ka muko. Kalau iko nan bakandak, cubo danga dek Abang Putra. Kok balagu lah urang Singkarak, dek Mak Icun duo, alai nan sirah. Kok badendang lah urang Singkarak, dek Mak Icun duo, alai nan sirah. Indak amuah diungkok galak manih, jo itu Mak Icun salamo ko. Jikok jo den beko bajadi. Jikok jo den Mak Icun bajadi, tiok malam den dendangkan sajo. Oh, iyo lah, Kak. Jan balabiah, nah, tu lah mambok. Sabab Mak Icun tahu, sasuai jo lagu ko nah. Batali sabateh tambang, baa jo kito ka malangkah, kalau babini jo nyak dendang, inyo baik awak di rumah. Ndak ado kandak mintak taguah, payah rancak bapanjang. Jikok bajadi inyo jo Daicun, mungkin baranti denai badendang. Jikok bajadi inyo jo Daicun, mungkin baranti denai badendang. Nah, sana bulan lah. Jo doa kami iriangi, kalau iyo tulus nan inai jo Icun. Kalau sempat bajadi inai jo Icun, duo ari duo malam gurau sadang dendang Putra manangguang. Tapi jan ambok-ambok jadi, ah. Duduak Bang Icun sabanta ni, jan ambok petang tadi. Dari Bang Putra, kok santano lansuang dek Inen jo dek Icun, duo ari duo malam bagurau, Bang Putra manangguang. Dan Bang Zul ndak pulo katinggalan, kalau sampai dek Bang Icun jo Inen, bakin kito duo ari duo malam. Berarti ampek malam hiburan. Bilo ka bulan madu, weh. Kito danga dulu tanggapan dari Icun. Icun, kalau iyo batua-batua benek jo Inen, kok dek Bang Icun dari Putra, bagurau duo ari duo malam, Bang Zul bakin duo ari duo malam. Baa tanggapan Bang Icun? Kok kato bajawek dari Bang Icun, mako maangguak-angguak sajo Bang Icun. Antah iyo, antah indak. Kalau iyo ka benek jan duo malam, duo malam tu. Samalam bagurau, samalam bakin. Kalau duo malam, duo malam, bilo masuak Bang Icun? Acara tu kali. Ndak ado kandak nan tatagun, Pak Haji. Ah, dari Sumanik apo lo sumbangan, Pak Haji? Awak katimun sakilo. Mandanga niaik tulus kawan-kawan dari Taguak. Nah, kami dari Sumanik indak pulo katinggalan, kok iyo sampai Bang Icun, kito panggia rabab dari pasisia duo ari duo malam. Tapi indak ka baa dek Bang Icun, berarti lah anam malam ka baralek kan. Itu sudah alek oleh Reno, ya. Ndak ado kandak nan tatagun, dek Pak Haji lah mampapanjang. Kok panjang di mejo Mak Icun, ayam goreng dek den surang. Kok panjang di mejo Mak Icun, ayam goreng dek den surang. Oh, nan rusuah, Mel. Kalau aleknyo lai banyak sambanyo, ka saratuih badak, dak tu ayam goreng, Bang. Pak Haji, tarimo kasih atas niaik tulus Pak Haji, tapi kalau buliah pintak jo kito, mentahnyo sajolah batu dari Sumanik. Sabab pado itu, kalau anam ari bana baralek, alek ka anam, kok alek manujuah ari, kok. Anam ari, anam malam baralek. Ya, iyo pulo, Mak. Diagiah lah, Bang Icun. Iyo pulo pasan Putra jo Bang Zul. Kalau alek nan kaanam kok di musajik, dek kok di batang itu. Oh. Oh, dan dek. Kalau nan mudo-mudo tu contoh Putra, nah, garegak sajo yo. Ndak ado lalu. Garegak sajo dah Bang Zul. Icun, antah kok jo nan iko, Icun, tapi mancaliak ka nan lalu nampaknyo lah ado nan lalu dek Icun. Ka Singkarak ka Tagundo nampak Icun. Alah banyak urang manyumbang. Lagu katigakan, lagu barikuik masih permintaan rombongan Pagro dari Putiah.